أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 30 tarík, 12 mac, 2025. Aijja din óilde mongolbar. Onorar muúntu Bormar bútoror duiyán ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúruttún militari kaunsilor torfóttun Tendui Mun hoiyaré ziyán town asé, híyanor máze háwaiya hámla gorónor zoriya, 500 fua bom hámla gorónor zoriya, Mog bagi ókkolor uore manúic ókkol moijjé dé, aró de asé beca beci manúic ókkol gáil óiye dé, hínor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Toi aró Bormar bútore militari kaunsilor torfóttun zibá bút goijjé dé asé, híbaré de asé bútoré mani no ló buli hoiyé dé, hínor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Toi aró Arkanor Mongdu adde bosti dóñr asé dé, hínor máze din bodin de asé Mog bagi ókkolor torfóttun zin awam pablik ókkol, sibiliyan ókkol asé, taráre zobordosti goríyaré zulum ókkol gorédde, manúic ókkoloré de asé dóri dóri de asé thiañ foicá ókkol gunori lodde, hínor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Aró Rohingya koumor átiyar diyé dé party Arkan Rohingya Salvation Army mujahidin ókkolor torfóttun din bodin Mog bagi ókkolore Arkanor zobinor ducmon ókkolore de asé din bodin hótom goríbolla buliyaré kucíc gorédde ar redi asé dé hén híyar de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun hoiyé dé, hínor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Toi hás gorí Tendui Mun hoiyaré ziyán asé, híyanor máze militari kaunsilor torfóttun 500 fua bom hámla gorónor zoriya no zon foijjonto dhoóñr ar cúñço manúic ókkol mara giyé hén híyaré, manúic ókkol mara giyé hén híyaré Mogor midiya ókkole lekí diyé dahá zar. Toi aró militari hámlar zoriya 13 zon foijjonto Bormar bútore manúic ókkol gáil óiye hén híyaré militari ar Bormar midiya ókkole lekí diyé dahá zar. Hás gorí de asé din bodin militari loiyaré de asé ar Mog bagi loiyaré lorai gorónor zoriya mazor dormiyanor máze ar gura adde bura masum ókkol de asé militarir hámlar zoriya morot diyé dahá zar. Toi aró Mog bagir torfóttun moijjé hén híyaré de asé Mogor midiya ókkole lekí diyé dahá zar. Ze zagar máze niki Mog bagi ókkol asé, ze zagar máze niki Mog bagi ókkol asé, hára óde zaga ókkol asé, hínor máze militari kaunsilor torfóttun zai zaiyaré boro boro bom ókkol hámla gorér hén híyaré din bodin hoiyaré aiyé diyé dahá zar. Bormar bútore dhoilla bodhoilla zaga ba zagar máze zin niki Mog bagi ókkole town ókkol kobza goijjíl de asé, hín arekbar wafes militarir torfóttun kobza goríbolla buliyaré, hári de félaibolla buliyaré din bodin kucíc mehénnot ókkol gorédde héndilla hoiyaré aiyé dé dahá zar. Toi hás gorí aró militarir torfóttun zin bút goijjé de asé, bútor máze de asé dhoilla bodhoilla guruf ókkol zaga ba zagar máze de asé 57 foijjonto militarir torfóttun guruf banai diyé dé, party ókkol banai diyé dé, héndilla tun de asé kessú manúic ókkol házir no. Toi aró ze kessú manúic ókkol bút dibolla giyé de asé, hínoré militarir torfóttun dómki diyaré átiyar dóri baade bola zuri bútoré loiyé hén híyaré kessú hoiyé diyé dahá zar. Hás gorí de asé Bormar bútore ze militarir torfóttun dhoilla bodhoilla party ókkol banai diyé bút loibolla buliyaré, héndilla héçe bútottun kessú manúic ókkol de hás gorí dhoilla bodhoilla zagar máze ze militarir torfóttun bút loibolla buliyaré manúic ókkol zimmadar ókkol tíya gorai diyé de asé, héndilla kessú manúic ókkol foijjonto zimmadar boniyaré de asé bútoré loibolla buliyaré no za hén híyaré militarir torfóttun hoó diyé dahá zar. Aró ze kessú manúicottún bút loiyé de asé, hínoré de asé dómki di diyaré manúic ókkoloré de asé bútoré loiyé hén hoó dé dahá zar. Toi hás gorí ze kessú manúic ókkolottún militari ókkole dómki diyaré bút loiyé hín loonor duara de asé BBC riportor máze hoiyé dé de asé militari zitte hén híyaré BBC riportor máze hoiyé diyé dahá zar. Hás gorí ar kessú manúic ókkoloré militari de asé bút dibolla buliyaré házir no de héndilla beca beca manúic ókkol asé hén híyaré dhoilla bodhoilla zagar máze lekí diyé dahá zar. Toi aró de asé Arkanor zobinor máze Mongdu ar bosti dóñr asé dé hínor máze Mog bagir torfóttun musolman ókkoloré de asé zulum gorédde, din bodin de asé musolman ókkole dhoilla bodhoilla sodori ókkol, bebsa ókkol gorédde héndilla manúic ókkoloré dóri dóri de asé beca beci thiañ foicá ókkol gunari lodde, ar zodi thiañ foicá ókkol no dedde óile manúic ókkoloré de asé marpit ókkol gorér. Toi goto hailiya yó Mog bagir torfóttun musolman ókkoloré Arkanor máze zin duandara gorí há de héndilla kessú bái endoré de asé tin zon foijjonto bái endoré dóri ligiyói, dui zonoré de asé 11 lak thiañ dóri de asé súra félaiye, ar zone de asé thiañ no dórer bái híbaré de asé maiddór gorónor zoriya aij foijjonto Arkanor zobinor máze hóbor no fa hén híyaré Arkanor bútottun kessú manúic ókkole hoiyé diyé dahá zar. Hás gorí din bodin Arkanor zobinor máze Mongdu bosti dóñr asé dé hínor máze Mog bagir torfóttun musolman ókkoloré de asé dórmor uore gorí aró zulum ókkol gorér, aró Arkanor zobinor máze elan gorí diyé dé Mog bagir máze manúic ókkol golibolla buliyaré, Mog bagir máze zodi no gole dóile manúic ókkoloré de asé kothin gorí aró sáza dibo hoiyé, beca beci ocánti perecani gorí rakíbo hoiyé héndilla hoó dé dahá zar. Toi hás gorí din bodin de asé Mog bagi ókkole, zalem ókkole dhoilla bodhoilla pelan ókkol goríyaré musolman ókkoloré de asé ocánti perecanir máze félaibolla buliyaré kucíc ókkol gorér hén hoiyaré Arkanor zobinor bútottun manúic ókkole ocánti perecani zehér gorí diyé dahá zar. Din bodin dhoilla bodhoilla zagar máze manúic ókkoloré de asé nahók Mog bagir torfóttun dóri dóriyaré de asé thiañ foicá ókkol gunari lor héndilla hoó dé dahá zar. Toi aró de asé Rohingya koumor átiyar dóijje de party Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun dhoilla bodhoilla VDP ókkol training no gorá de, de héndilla VDP ókkol de asé Rohingya koumor muúntu der fura duniyar maincé dekí fán, zin Arkanor zobinor máze zalem ókkol, musolmanor ducmon ókkol asé, hítara dekí fán buliyaré din bodin diyaiyér. Ar de asé Arkanor zobinor máze zedún musolman koum asé, Rohingya koum asé, Fottí eggúa báiyaindóre de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun de asé dawot ókkol der, bekkúnore de asé Arkanor zobinor mazé zaiyóre jihad goríbolla buliyóre, zin zalem ókkol, zin niki musolmanor ducmon ókkol asé, ar de asé dhoilla dhoilla dórmor forok goríyóre zin niki zulum gorí de manúic ókkol asé, taráre hótom goríbolla buliyóre Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun dawot ókkol diyé. Hás gorí de asé añára acá gorí zin niki mujahidin ókkole dawot diyé de asé, hítarar dawotoré onora fottí eggúa báiyainde kobul goríba buli acá gorí. Arkanor zobinor bútore zedún dhoilla dhoilla party ókkol asé, musolmanor group ókkol, bekkún ek óiyore, ettefak óiyore, onora Arkanor zobinor mazé Rohingya koumor hókolla, Arkanor mozlum musolmanor hókolla azadilla buliyóre kucíc goríba buli acá gorí. Ehón foijjonto ze groufor báiyainne hókolla buliyóre, musolmanor azadilla buliyóre kucíc mehénnot gorédde asé, hé báiyainnoré Allah pake fottí eggúa maramarittún, fottí eggúa ducmon ókkolor, kafer ókkolor mukabelattún Allah pake zitai rakók, kamiyabir sáte rakók. Allah pake añáre yó, onoráre yó fottí ekzonoré Arkanor zobinot zaiyóre mozlum musolmanor hókolla buliyóre Arkanor zobinor mazé de asé jihad gorí faribólla, lorai gorí faribólla buliyóre kobul gorók. Aró Bangladecor muhajir refugee kemor mazé hókkani robbani ulamaye keram ókkole din bodin de asé Rohingya koumoré Arkanor zobinoré hásil goríbolla buliyóre beca beci jihador dawot ókkol der. Mujahidin bonibólla buliyóre beca beci dawot ókkol der diyé dahá zar. Aró añára Rohingya koumor bútore maa boináin ókkol din bodin behaiya beporodar mazé zargói de híinoré rukíbolla buliyóre kucíc ókkol gorér. Fottí ekzonoré de asé, fottí ekzonor maa boináindóre izzotor sáte, hefazotor sáte rakíbolla buliyóre kucíc goríbolla buliyóre ulamaye keram ókkolor torfóttun hoór. Aró Bangladecor muhajir refugee kemor mazé beca beci din bodin kidnap, fuain ókkoloré dóri dóri loi zaiyóre de asé, dhoilla dhoilla zagar mazé, murar mazé loi zaiyóre thiañ foicá ókkol gunári lodde. Manúic ókkolottún, gura gura fuaindóttun de asé thiañ foicá ókkol gunári lodde, ar zodi thiañ foicá di no faredde óile, baf ma ókkolottú zodi thiañ foicá nái de óile, manúic ókkoloré de asé VDP wagaira diyaré de asé, manúic ókkolottún daru dalliyaré de asé, fuain ókkoloré surai ana forer no dedde óile, beca beci marer, yáto janoror hóti gorédde héndilla dahá zar. Hén hér Rohingya communityr torfóttun Rohingya musolmane beca beci ocánti perecani din bodin zahir gorédde dahá zar. Allah pake añárar koumoré fottí ekzonoré hedayot nosib gorók, ar ettefak ettehad óiyore Rohingya koumor hókolla Arkanor zobinolla kucíc gorí faribólla buliyóre kobul gorók. Toi añár hotá eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.